Voilà donc une chanson qui a été soignée dans son écriture, tout comme la bande originale du film d'ailleurs. À qui doit-on sa composition ? La bande originale du film a été composée par Richard et Robert Sherman, les fameux frères Sherman. Ce duo est déjà célèbre, entre autres, pour avoir écrit les musiques de Mary Poppins. On retrouve dans L'Apprentie sorcière leur talent pour les mélodies entraînantes et mémorables, parmi lesquelles on peut citer L'âge de vos beaux rêves, une ballade mélancolique chantée par Angela Lansbury. On retrouve aussi Dans le bleu de la mer, une chanson plus fantaisiste, et puis le fameux Substituary Locomotion qui accompagne l'un des moments les plus magiques du film. Et puis bien sûr, Portobello Road chanté par Emilius Brown et dont le rythme dansant nous intéresse aujourd'hui. Alors on comprend bien la singularité de cette chanson. Quelles sont ses caractéristiques musicales ? Tout d'abord, c'est une valse, ce qui est un choix inhabituel pour une chanson d'ambiance sur un marché. D'habitude, on opte pour des rythmes plus enlevés. Mais pour ce lieu chargé d'histoire, dédié aux vieux objets, la valse donne un caractère nostalgique, fluide. Au fur et à mesure que la chanson progresse, la musique adopte différents styles correspondant aux groupes de danseurs qui apparaissent à l'écran. Ce procédé rend hommage donc à la diversité de la rue et de ses visiteurs. En soi, c'est une variation musicale qui est donc l'instrument de la représentation de la multiplicité des cultures. Exactement, c'est l'élément qui renforce l'idée du mélange culturel qui caractérise Portobello Road et qui fait que la chanson dépasse son simple rôle de numéro musical. Elle incarne un moment clé du film à la fois festif et révélateur de l'univers dans lequel évoluent les personnages et qui en fait donc une chanson marquante dans le répertoire de Disney. Au final, Portobello Road est bien plus qu'une simple chanson de film, elle est une vitrine de la richesse culturelle et historique de Londres.